Diyos marahinal daw po sa Indogabos. Iayon ta po sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving for all graces received, Dolot de Jumi and Chris, Mirna Poblete, Fe Lavandero, Nitz Abio, Salve Cabral, Mr. and Mrs. Pareño, Jonathan Hanna. Special intentions, complete healing of Edna, Gregorio, and Fe Lavandero, offered by Lavandero family, for safe and good health of Rosalia Asense and Villafuerte family, offered by Janet, for good health of Biel, Maria, and Maria Faydona Rodriguez, for safe and good health of Arnaldo II, Arnold Corby, Cindy and Carmen Bunyag, offered by Sis Benang. Special intentions of Mary Jean Prado, Maria Francia, Virgie, Hector and Alexis, and Joseph, offered by Llantero and Decena family. For the success of recommitment and commitment of CRC and LLFC members, offered by Llantero and Decena family. For the success of our business, offered by Llantero and Decena family. For the special intentions and petition, offered by Sis Salve Cabral. For good health of the family, offered by Ujamar family. Ngunyan po ang ikaduwang Domingo nin Quaresma. Ang tema, ang pangapoda ni Diyos asin ang satong simbag. Sa panahon nin Quaresma, yaon ang pangapodan, nakitagabos magsulsol kan kasaalan, asin magbagong buhay. Ang satuyang simbag sa pangapodan na magpakabanal, iyo ang pagkakaigwaman niyato ang transfigurasyon sa satuyang buhay. Ipamibi niyato sa Eucharistia na satuyang ipinagseselebrar na makahiraswan kita sa transfigurasyon ni Jesus sa paagi kan pag-ako man niyato kan bagong buhay sa grasya nin Diyos. Ang satuyang Santa Misa pamamayuhan ni Reverend Father Roy Girinya, Formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nantaan pagkamuot kan Dios. Asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako ang taas to makasalan, tanganing magkain kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Virhen, sa gabos na Angeles and Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malagusto ang Diyos na makakamhan,
asin pakapatawadan sa makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamibi kita, O Diyos sa muyang Ama, tabay kaming maghinanyog sa imong aki. Liwanagay kami, kan sa imong tataramon, asin mao kami andalan, pasiring sa imong kamurawayan. Inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa liturhiya kan tataramon. Si Abraham nagkuyog sa kabuutan kan mahal na Diyos. Ninhuli ka ini, iwinaras sa iya, an mga langit non na bendisyon, susog sa sinabi nin kagurangnan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Bibendisyonan taka, asin magiging dakula ang sa imong ngaran. Bibendisyonan ko ang mga nagbibendisyon sa imo, asin bubusongon ko ang mga nagbubusong sa imo. Asin sa imo, magiging paladan ang gabos na tao sa ibabaw nin daga. Huli ka ini, si Abraham naglakaw, susog sa itinugon sa iya, nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kagurangnan, kay raki kami na nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasarig sa imo. Matanos ang tataramon nin kagurangnan. Maimbod siya sa gabos niyang gibo, namumuot sa kabanalan asin sa katanusan. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasarig sa imo. An mataning kagurangnan, nasa mga natatakot sa iya. Nasa mga nagsasarig sa iyang pagkamuot. Nganing iligtas ang sa indang kalag sa kagadanan. Nganing atamanon sa panahon nin gutom. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasarig sa imo. Ang sakuyang kalag naghahalat sa kagurangnan. Siya ang samuyang tabang asin kalasag. Magdanay sa mo, kagurangnan, sa imong pagkamuot. Huli ta kami, nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasarig sa imo. Bakong fasil ang pagpapakabanal. May mga sakripisyo sa pagbaklay sa dalanin katanosan
na inagihan nin kagurangnan. Himateon niya to ang mensaheng ini sa ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Sa kaibahan ko, tiusa ang mga kasakitan huli sa marahay na bareta. Bilog ang paniwala sa kapangyarihan ng Diyos na nagligtas sa to asin nag-apod sa to sa kabanalang bakong huli sa anuman na naginibo niya to, kundi huli sa iyang kabutan asin sa iyang biyaya. Ang biyayang ini iwinara sa tuya, ki Kristo Jesus. Bago nagpuon ang panahon, alagad ipinahayag kang nagpahiling an sa tong kagtubos na si Kristo Jesus. Dinaog niya ang kagadanan. Ipinagrukyaw niya ang buhay, asin buhay na daing kasagkuran sa paagi kan marahay na bareta. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, matindog po kita sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Adoramos Domine, resurrectionem tuum, laudamos Domine, crucem tuam, adoramos Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam, laudamus Domine, crucem tuam, adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis nin andom na aldaw, ipinag-iba ni Jesus si Pedro, si Santiago, asin si Juan, da sa iyang tugang, asin dinara niya sinda sa sarong halangkaw na bukid. Sinda sa naduman, asin sa atubang ninda, si Jesus nagbago. An siyang lalawgon, nagliwanag siring sa aldaw, asin an siyang gubing, nagkintab sirim sa ilaw. Nagpahiling sa inda si Moises, asin si Elias, na nakipag-olay sa iya. Si Pedro nagsabi kay Jesus, "Kagurangnan, magayon, kung digdi na sa nakita. Kung buot mo, mapagibo kitang tulong harong-harong. Saro sa imo, saro ki Moises, asin saro ki Elias." Nagtataram pa si Pedro, natahuban sinda nin sarong maliwanag na panganuron, asin sarong tingog hali sa panganuro nagsabi, "Ini an sakuyang aki, sakuyang padangat. Himatea nindo siya." Pagkadangog ka ini, ang mga disipulos nagdarapa, pano nin makuring takot. Rinanihan sinda ni Jesus, dinuunan asin sinabihan, "Tindog kamo, dai kamo matakot." Itilingkalag an sa indang mga mata, asin dang ibang nahiling, kundi si Jesus na sana. Manta naghihilig hali sa bukid, tinugon sinda ni Jesus, dainin do ipag-usip sa kiisayman an sa indong nahiling. Maghalat sa godnan aki nin tawo, mabuhay liwat sa mga gadan. Marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. An sa tuyang mga pagbasa ngunyan, sa ikadawang Domingo kan panahon ning Kwaresma, manunungod sa kabutan nin Dios. Dipisil para sa tuya
ang sumunod sa kagustuhan ng Diyos. Lalong-lalo na kung magkaiba ini, kung ano ang nasa buot ta asin plano ta sa buhay. Dipisil magsunod sa Diyos kung kita igwa ng mga plano na gusto tang mangyari, halimbawa sa pamilya, sa saindong mga aki, sa trabaho, sa relasyon, sa pangapodan ng Diyos, sa bukasyon, sa buhay, asin iba pa. Alagad ang kabutan ng Diyos ang dapat mapangyari nin hulita ini pano nin karahayan asin dadarahon kita sa kabanalan siring man sa langit. Totoo, our ultimate goal in life is no other than heaven. Bako ang mga mini goals na arog bagakan edukasyon, propesyon, pangarap sa buhay, success sa buhay, kwarta, poder, asin iba pa. Kaya tanganing mangyari ang siring na kamawotan sa buhay, kaipuhan yato na sunodon ang kabutan ng Diyos. Sa enot na pagbasa, ipinapasabot sa tuya ang pag-apod asin pagpili ng Diyos ki Abraham. Siya pinili ng Diyos tanganin maging ama kan sarong dakulang komunidad ng Diyos. Bakong madali para ki Abraham ang sumunod sa kabutan ng Diyos. Alagad bilog na pagtitiwala ang sayang ginibo. Tanganing ang plano ng Diyos mapangyari. Siya naging kasangkapan ng Diyos. Tanganing maging sarong leader sa pagpalakop kan karahayan, siring man sa pagiging sarong biyaya para sa iba. Kung si Abraham pinili ng Diyos asin nagsimbag, kita man po pinapangapodan na magsimbag man sa pangapodan ng mahal na Diyos, lalong-lalo na sa ngaran ng paglingkod, sa ngaran ng pagtaon ng pagpapahalaga sa buhay asin dignidad ng tao. Kita pinapangapodan ng mahal na Diyos, tanganing bagoon niya to ang lalagon kan kinaban, padigit-digit mawara ang pagiging makasadiri, asin masanglian kan tunay na pakikipagkapwa tao. Sa ikaduwang pagbasa, inihayag ni Apostol San Pablo kay Timoteo ang kabilugan kan sa iyang itinukdo bilang sarong misyonero ni Kristo. Sinda mga pinili na maging misyonero, tanganing ipalakop ang marhay na bareta sa pagsunod sa kabutan ng Diyos na nahiling asin namatean kan mga tao sa paagi kan buhay ni Kristo. Nautob ang kabutan ng Diyos sa paagi ni Kristo, ninhuli sa iyang pagdusay kan sa iyang sadiri, ang misteryo paskwal, ang pagsakit, ang pagagadan, asin ang pagkabuhay na liwat, asin ini, nagdara din paglaom, asin kaligtasan sa gabos na tawo. Kung siring palan mga tugang, si Jesus, iyo, ang paglaom niyato sa buhay. Habang may buhay, may paglaom, ninhulita si Jesus, dai nagpapabaya sa tuya, asin kung minsan kita ang nakakalingaw na magrani kay Jesus, urog ng gayo ang pagsimba doro Domingo, urog ng gayo halimbawa sa buhay pagpangaji, asin pagsunod kan mga katukduan na itinataw sa tuya ni Kristo. Sa banal na ebanghelyo na hinanugta ang istorya ni San Mateo, manunungod sa pagbabagong lawog ni Jesus o inapod niya tong transfigurasyon. Asin nagpahiling sinda, Moises asin Elias na nakipag-olay kay Jesus. Asin digdi, ipinamidbid din Diyos Ama kun si Isay, si Jesus. Si Jesus bilang aki na namumutan kan Ama, siring man sarong Mesiyas na nagligtas
sa satuya, darakan sa tuyang mga pagkakasala, siring man kasumbikalan sa buhay. Sabi pa kan Diyos Ama na magdangog kay Jesus. Magdangog kay Jesus. Takno, takaipuhan na magdangog kay Jesus. Enot na rason, tanganing maaraman ta kung ano ang kabuktan ng Diyos sa buhay ta. Sa buhay kan sa indong mga aki, sa indong agom, sa indong pamilya, sa indong komunidad, sa satuyang nasyon, asin sa bilog na kinaaban. Tanganing tukduan kita na mabuhay na igwa nin pagsasakripisyo, pagkamuot, asin pagmalasakit sa kapwa, na yaon ang tunay na pakikipagkapwa-tao, bakong pakitang tao sana kung kita nagsisirbi para sa iba. Asin pantulo, tanganing magsulsol kita sa satuyang mga pagkakasala. Sabi nga ni Kayan, walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Pwede naman sabihon, walang matigas na puso sa mainit na pagmamahal ng Diyos. Ulitin ko po, walang matigas na puso sa mainit na pagmamahal ng Diyos. Ganyan po magmahal ang Diyos. Wala siyang pinipili. Tayong lahat ay pantay-pantay sa paningin ng ating Diyos. Asin handang magbago, asin kuguson ang krus. Alagad bago po ang transfigurasyon, ipinahayag ni Kristo sa mga disipulos na siya maagi ng pagsakit. Gagadanon kan mga nasa otoridad, asin sa ikatulong aldaw, siya mabubuhay liwat. Pagkatapos na inihayag ni Jesus ang sa iyang kagadanan, madadangog man yato ang mga kondisyon sa pagsunod kay Jesus. Sabi ni Jesus, nakaipuhan tang talikdan ang sadiri, paasanon ang krus, asin sumunod sa iya. Mahiling yato na bako palan madali ang pagsunod kay Jesus. Kaipuhan kita seryoso, asin handang magsakripisyo, tiuson ang mga kalipisilan, asin problema, asin dai mawaran nin paglaom sa buhay. Sa buhay ni Jesus, siya nagpaasan, kan gabat kang krus, darak kan makasalan, kan mga tao, asin ini sa iyang tinios, ninhulita, padangat kita ni Jesus, asin maabot niya, nakitahawason sa kadikluman, asin karatan, pagkakasala. Nginan po balikan niya to ang transfigurasyon. Ini sarong pagpapahiling kan sa iyang kamurawayan, pagkatapos kan sa iyang pagsakit, asin pagkagadan. Di natatapos ang gabos sa kagadanan. Di natatapos ang gabos sa problema. Igwang liwanag sa kadikluman. Igwang kamurawayan, pagkatapos kan mga problema, asin pagprobar sa buhay. Sabi nga ni Kayan, no pain, no gain. No guts, no glory. Kung mayong hirap o tiyaga, walang gantimpala. Igwang sarong tao ang nagsabuhay kan mga kasabihan na ini, na mayong iba ang satuyang kagurangnan si Jesucristo. Pinili ni Jesus na iligtas kita sa kaoripnan kan sa tuyang makasalan, sa paagi kan sa iyang kagadanan sa krus. Iniginibo niya sa pagsunod niya sa kabutan ng Diyos, asin man kan sa iyang pagkamuot na mayo ning kondisyon, mayong pinapaurog, kundi ang nangingibabaw, iyo ang bulanos na pagkamuot, totoo, dalisay, bakong faith na pagkamuot ang ipinahiling kan sa tuyang kagurangnan. Mga tugang, ang pakiulay sa tuya ni Jesus iyo ini. Kunda ipanyato ato bangon ang mga pagkakasala asin mga problemang inaagihan sa pamilya, sa komunidad,
sa simbahan, sa kinaban, dangan magtarabangan kita na bumangon sa buhay, no arin pa. Kundi pa kita magsulsol, magbagong buhay, kan sa tuyang makasalan, asin makipag-ulean sa mahal na Diyos, sa paagi din pagkumpisal, no arin pa. Kundi pa kita magkasararo na labanan ang karatan sa kinaban, siring man sa gobyerno, no arin pa. Kundi pa kita nagigibo nin pagsakripisyo sa satuyang mga responsibilidad, no arin pa. Kun mayo man giraray ang buhay pagpangadji, asin pag-arang sa mahal na Diyos, tanganing tabangan kitang pakusugon ang satuyang kalag, no arin pa. Kun nalingawan ta ang mga obligasyon ta sa Diyos, halimbawa ang pagsimba, pagtabang sa kaipuan ni simbahan, ang konkretong gawi kan corporal as in spiritual works of mercy, aktibong partisipasyon sa parokya, no arin pa. Kung mayo pa sa plano ta, ang ultimate goal sa buhay na mayo yung baan langit, bako ang mga kinabano na bagay, no arin pa. Asin minamawat ni Jesus, dain na sa aga, sa masunod na taon, bulan, kundi ngunyana. Ini ang maawat ni Jesus, ang pagbabago na kinakaipuhan sa tuyang gibuhon, tanganing kitang mabuhay na sumusunod sa iyang kabutan. Mga tugang, di na nga to sayangon ang panahon as in oportunidad na itinataw sa to nin Diyos. Punanta na ang pagbabago sa sadirita, sa laog kan pamilya, sa komunidad, sa simbahan, siring man sa nasyon asin sa bilog na kinaban, sa tabang kan sa tuyang Diyos na mahirakon, asin Diyos na nagpapatawad. Mga tugang, iyo ini ang misteryo kan buhay niyato. Totoo, kita mga makasalan, napadapla asin nakarayo sa mahal na Diyos, alagad ang pintuan nin kalangitan, bukas sa tuya sa paagi ni Kristo. Ang hapot sa tuya ni Jesus, ano daw po, handa daw kitang magsunod sa kabutan ng Diyos, ngunyan sa panahon ng Koresma, asin sa bilog niya itong buhay, iyo po ini, anipagadji niya to sa balal na misa ngunyan, nalugod, iwara sa tuya, ang maninigong biyaya, tanganing mabuhay kitang, nagsusunod sa Diyos, asin sa ngapit na panahon, makamtanta ang buhay na daing kasagkoran. Amen. Matindog po kita. Sa tuyang ipahayag, ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin dain nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dahi nilalang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asin nani tawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw to kan Ama, asin mamuraway na mapalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing kataposan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kay bakan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi kan mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan,
na nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin sa paghalat, ako kan pagkabuhay liwatin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibi nin banwaan, Diyos din kamurawayan, ipinahiling mo sa mo ang Diyos nung kamurawayan, kan sa imong aking si Jesus, minsan sa halipot na panahon. Tabangin man kaming mahiling an sa imong Diyos no na kamurawayan, na itinaw mo sa paagi ni Kristo. Ang simbag tapo, Jesus, tunay na Diyos, pakusuga an sa mong pagtubod. Jesus, tunay na Diyos, pakusugaan sa mong pagtubod. Para sa bilog na simbahan sa Kinaban, tanganing siya danay na maglaom, asin magsarig sa mga padunga ni Diyos kay Kristo, asin mapano kan kamurawayan ni Diyos, mamibi kita. Jesus, tunay na Diyos, pakusugaan sa mong pagtubod. Para sa mga namamayon in banwaan, asin may dakulang katungdan sa komunidad, tanganing maghingo asindang magibo nin paagi, tanganing makamtan an katuninongan, katanosan, asin kauswagan nin gabos, mamibi kita. Jesus, tunay na Diyos, pakusugaan sa mong pagtubod. Para sa mga nagtatangis, pinapasakitan, nawawaaran nin paglaom sa buhay, tanganing an pagpahayag ni Kristo kan sa iyang kamurawayan, magtao sa indanin paglaom sa sarong buhay na daing kasagkoran, mamibi kita. Jesus, tunay na Diyos, pakusugaan sa mong pagtubod. Ang gabos na uya digdi sa Santa Misa, tanganing sa pagkasabot asin pagkamuot niya to kay Kristo, magtalubo asin magsadol sa to, nahanapon siya sa tahaw kan mga kariribukan, asin kaluyahanin buhay, mamibi kita. Jesus, tunay na Diyos, pakusugaan sa mong pagtubod. Diyos na makakamhan, tawan sa muan sa imong pagtabang asin pangataman, lugod ang pagsarig niya mo sa sarong mamurawayo na buhay, makataw sa mo nin inspirasyon na mabuhay sa imong pagkamuot asin karahayan, huli kay Jesucristo sa imong aki, asin kaguranan niya mo. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po kita.
magpamibi ko mga tugang, tanganan sa kawasalan sa indong atang, maako malugod kan Dios amang makakamhan. Ako an manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ining atang kagurangnan, makapara kan sa mong kasalan, makapabanal kan sa mong hawak asin kalag sa pagsilibrar kan misteryo nin pagkabuhay liwat ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya. Tanganing huli ka ini, madaogming mga parakasala ang kapaabaw-abawan, asin sa pagdulot tin kabuhayan sa mga nangangaipo, makaarugmi ang pagkamarahayon mo, kaya kaiba, kan mga daay mabilang na angeles, sarong tingog kami nag-oomaw kan sa imong kadakulaan na nagsasabi. Diyos ning mga ang langit asin daga panokan sa kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palagan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikanagadaan banal, borabulin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namibi kami, pabanala kanambon kan sa iyong mga espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rogaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak iniya siya itinaosa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos asin magakan ka ini, tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamamanggi, pagkanya maningkali sa singgeraray pagpasalamat sa imo, itinaosa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, taini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kagurangnan ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayan, sagkod na ikamagdato.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong makagurangnan kan tinapay nin buhay, asing kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinagpakanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin na kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahira kay kami gabos na maybe kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhene na kan Dios, kan mga banal na apostoles, asin gabos sa santos, na kay tupa nakapagaya-gaya sa imo, magkanig o maging kahiras kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omas yung pamaraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, sing kaibanya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarawayan, sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan nakakaligtas sa tugo na sin pinatuod kan Dios to na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pamanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, nisiring sa langit, ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muyang-muyang, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin are kami pagkarama sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na maybe kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindayan talingkas sa kasalanan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglao masin pagdatong kan samong paraligtas na si Heso Kristo. Sa imuan kahagian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan,
mga kapanahonan. Heso Kristo kagurang nani ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninong ay tinataw ko sa indo, haray pagilingan sa mga kasaalan, kundian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa, na siya mapatuninong asin magkaburon yog sosog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nan danay na mapasa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Uya an kordero kan Dios, uya nagpapara kan makasaalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maniligo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog po kita. Mamibi kita. O Diyos na kagurangnan, salamat huli kay ining mga banal na misteryo. Tawan sa mo na uya sa daga ang paglaom na makaabot sa langit. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw muna po ang gabos para sa pagpasalamat. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunya na si Father Roy Guerinia. Ang sa tuya pong mas sponsor, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family, asin ang choir, CRC Youth Choir. Salamat. Pasalamatan taman po ang akolito, ang mga nagbasa, asin ang ministro laiko, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iripa. Ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini, salamat po sa Indogabos. Pasalamatan taban po ang manyamento, asin ang pag-iriba kan PBN TV5, asin Converge, sa padagos na pag-aire kan misanin Banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN TV5, asin Converge Channel 10. Madadalan man po ang misanin Banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banwaan. Dahil po malingawan na i-like, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-atender nin Santa Misa. Imbitado po ang gabos sa ginigibong prayer meeting kada Huwebes, alas 6:30 hanggang alas 8:30 nin Banggi, digdi po sa CRC Center, kataid lang po kan residensya, kan satong Arsobispo, kan Cáceres. Salamat po. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sisay man na bumuhay para sa sadili lamang. Kaing sisay man ang nagaganap para sa sarili lamang. Itagabos may paninimbagan sa lamang saro.